C'est bon, ça. Vraiment, Frank l'avait déjà noté. Quand Étienne Alexis m'a appelé cette semaine, je revenais de Montréal en autobus. Donc, je n'ai pas répondu. Mais j'ai écouté le message. Puis, on m'a proposé de faire une lecture. Je ne savais pas quoi lire, mais je revenais de Montréal avec une revue. Donc, je me suis dit, c'est aussi bien de lire ça qu'essayer d'inventer quelque chose que je ne serais pas satisfait. Donc, le texte s'appelle « Les pissenlits l'hiver ». Ça va comme suit. Le petit et le roux dorment l'un dans l'ombre de l'autre. Leur ronronnement rythmé, peu de raison de me sentir, si ce n'est le confort du déchirement, la sensation que le temps ne me conduisait plus à rien, il me faisait seulement vieillir. Ce ne sont pas des larmes, j'ai une trotteuse dans l'œil. J'essaie de briser les habitudes, chaque espace me rappelle ton absence, j'anticipe la marée basse de ma peine où il n'y aura que le vide pour ménager les parfums, sur un chandail les fleurs de ton revitalisant, sur l'oreiller tu flottes un autre instant. J'atténue mon désarroi derrière ton regard, une compensation éphémère me ramène à mes yeux qui refusent de voir ce corps étranger dans ma tête. Je cherche à quitter tous les personnages que je ne réussis pas à devenir sans vouloir les noyer. La peine de la perte me déshydrate, creuse le cœur prêt à se fendre, noircit les pages et poche mes yeux. Une autre heure à surveiller mes fissures, je devrais entretenir ce qui gruge mon rétidum jusqu'à l'éclatement. Il neige ou il pleut, je ne sais plus ce qui fond. J'ai peu de nouvelles des amitiés qui hibernent. Il y a quelque chose dans la solitude qui bourgeonne. Il faudrait assumer les fleurs et leur odeur. Je ne comprends pas ce que l'alignement des astres me réserve, la chance ou la chute, ou d'une autre bordée à déplacer le poids du froid. La bouche pâteuse, une autre journée à attendre que tu ne reviennes pas. Avant de chrysalider dans mon formol, je m'invente des limites, même si je trouve des excuses pour me démunir. Orchestrateur de mes ondes sinistrées et les caisses s'accumulent, je décapsule, la prochaine heure poursuit le sommeil. Si l'envie ne suffit plus au lendemain, se réalisera l'éternel retour avec une énième peinte pour traverser mes noyades. J'ignore si l'alcool est le masque sur mes blessures ou s'il devient le coup de vent qui dévoile ma tête. En aigrette étalée sur l'asphalte, j'aurais voulu croître autrement. Le rideau de douche troué, les chlorophytums grignotés en quête de lumière, le divan s'effiloche avec patience, mes chandails noirs attirent l'abandon. Le petit se couche sur l'oreiller à ma gauche, le roux est collé à ma taille. Parfois une bouteille brise le silence de la nuit. En quelques éclats grinçants, nous apprivoisons tranquillement l'espace vacant, avec l'alternance de nos chaos. Une hantise traque mes rêves, je sens dans un autobus quelque chose comme ton parfum mélangé à ton shampoing. Mes yeux fixent les travelling et les arrêts du paysage, j'entends des mots qui utilisent ta voix. Malgré mes écouteurs, mes yeux retiennent leur souffle. En sortant, je frôle un dos intouchable, des jambes filantes et des cheveux bruns, mon amour de Schrödinger que j'essaie de faire mourir dans sa boîte. La neige revient souvent au matin, mais disparaît à mesure que les oiseaux s'en plaignent. Les routes apparaissent comme des pissenlits, l'hiver n'appartient qu'à ceux et celles qui se lèvent tôt et sortent pour payer l'essence et le café. Il y a une tuerie au sud de la frontière, une de plus de l'autre côté de l'Atlantique. Et il y a même quelques véhicules béliers sur les piétons, des fêtes religieuses qui tombent à plomb, quelques têtes grises à un pouce d'envoyer des missiles pour recommencer à zéro. Une vague de chaleur sur nos lampes d'agonie. Et une main qui n'est pas la tienne sépare le drap de mon bas-ventre. Un bras philodendron m'entoure jusqu'au cœur et me ramène à ce qui reste, à ce qui est encore palpable dans le désordre, un peu de lumière sur un timide printemps. Pour une nuit, j'arrête de faner. J'ignore ce qu'on aurait pu devenir une autre année ou deux avant que ton amour s'éteigne. Je laisse vieillir le mensonge, mais tu manies mieux le nécessaire, ça raconte ça. La percussion des idées qui s'entrechoquent dans ton absence, entre vouloir grandir sans délaisser mes échecs ou choisir le déni. Ça raconte nos propres fuites. Je n'ai pas eu la force de te voir me crever les yeux devant l'inévitable petite tragédie. Un creux où germe ma rédemption, qui ne sera jamais une fleur au doux parfum. Même exposée, elle ne sera ni laide ni belle. On dira seulement qu'elle a poussé dans la merde.